Cuando sepas de mí, vos disimulá. No les cuentes que me conociste, ni que estuvimos juntos. No les expliques lo que yo fui para vos, ni lo que habríamos sido de no ser por los dos. Primero, porque jamás te creerían. Pensarían que estás exagerando, que se te fue la mano con la medicación, que nada ni nadie puede ser tan cierto y tan real. Te tomarían por loca, se reirían de tu pena y te empujarían a seguir, que es la forma que tienen los demás de hacernos olvidar. Cuando sepas de mí, solo sonreí. Nunca preguntes qué tal. Si me fue mal, ya se ocuparán de que te llegue, y con todo y lujo de detalles, ya vas a ver. Poco a poco, irán naufragando restos de mi historia contra la orilla de tu nueva vida. Pedazos de recuerdos varados en la única playa del mundo donde ya nunca más sale el sol. Y si me fue bien, tampoco tardarás mucho en enterarte, no te preocupes. Intentarán ensombrecer tu alegría, echando mis supuestos éxitos como alcohol para tus heridas. Y no dudarán en arrojarte lo quemarropas. Pero de nuevo te vendrá todo a destiempo, inconexo y mal. ¿Qué sabrán ellos de tu alegría? Yo que la tuve entre mis manos y la pude tutear como quien tutea la felicidad. Pero ellos, ¿qué sabrán ellos? Nadie puede imaginar lo que sentirás cuando sepas de mí. Nadie puede ni debe, haceme caso. Quizás sientas el dolor de esa ecuación que creímos resuelta por ser incapaz de despejarla hasta el final. Quizás sientas el incordio de esa pregunta que jamás supo cerrar su signo de interrogación. Sentirás un ¿qué hubiera sido si? Y sobre todo, sentirás que algo entre nosotros continuó creciendo incluso cuando nos separamos. Un algo tan grande como el vacío que dejamos al volver a ser dos. Un algo tan pequeño como el espacio que un sí le acaba cediendo a un no. Pero vos aguantá, resistí. Hacete el favor, hacénoslo a los dos. Que no se te note, que nadie descubra esos ojos tuyos que para mí eran todo un cielo, subrayados con agua y sal. Eso sí, cuando sepas de mí, intentá no darle un portazo a mis recuerdos. Pensá que llevarán días, meses o incluso años vagando y mendigando por ahí, abrazándose a cualquier excusa para poder pronunciar tu nombre, a la espera que les des cobijo, los arropes un poco y les des calor. Son esos recuerdos que fabricamos juntos, con las mismas manos con las que construimos un futuro que jamás fue. Son esas anécdotas estúpidas que solo nos hacen gracia a vos y a mí, escritas en un idioma que ya nadie practica. Otra lengua muerta, a manos de un paladar exquisito. Dales cobijo, prestales algo, cualquier cosa, aunque solo sea tu atención. Porque si algún día sabes de mí, eso significará muchas cosas. La primera, que por mucho que lo intenté, no me pude ir tan lejos de vos como yo quería. La segunda, que por mucho que lo deseaste, vos tampoco pudiste quedarte tan cerca de donde alguna vez fuimos felices. La tercera, que tu mundo y el mío siguen con pronóstico estable dentro de la gravedad. Y la cuarta, por hacer la lista finita, que cualquier resta es en realidad una suma disfrazada de ceros, una vuelta a cualquier sitio, menos al lugar de donde se partió. Nada de esto debería perturbarte, ni alterar tu existencia el día que vuelvas a saber de mí. A partir de ahora, vos tranquila, que yo voy a estar bien. Me conformo con que algún día, de alguna manera, vuelvas a saber de mí. Me conformo con que algún día vuelvas a morderte los labios de alegría, recordando alguna de esas cosas que eran una tontería para todo el mundo, menos para vos. Me basta con saber que algún día mi nombre volverá a rozar tus oídos y a entornar tus labios. Esos que ahora abrís ante cualquiera que cuente cosas sobre mí. Por eso, cuando sepas de mí, hacete la tonta y disimulá. Hacé como que me olvidás. Y sin darte cuenta, quizás acabes olvidándome, de verdad. Cante, grite, vivo y no entiendo por qué. Soy 70% de agua y me muero de sed.